Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatangnge. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba de'pa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajang okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de' tulle sempajang issae, sempajang subuh jalalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuhe itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de' natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewa aga lo bolana. Makkeda gurutta de' na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae. Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, Makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Iya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamo no ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada kongka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran, iyana to mangaji, nappai lapa, sugaruni, mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masijang ko ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudang ro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imanta Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imanta Syafi'i. Makkeda, aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna. Makkeda Imanta Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa lettu makkutanangngi makkeda, kenroi monro songkokna almarhum. Tappa songkoknami nakkutanang. Pa makkedai nataroka ko songkokna, naseng aga memang okkoro songkokna. Sisenna nalai benena makkeda engki songkokna, nabukka Imanta Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususka si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. hawanya sangat lembut, nasaba depa narewe maneng malaeka'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalaingngi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingngi lellu wenninna, nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, ya, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntuk. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntuk, nasaba de to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga, meka lao bolamu mabbagian THR, tapi 80-na juta di melo ubawa." Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu, tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako deko gaga ko bolamu sabbarako, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko. Deki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni wisseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna iya talomo massempajangngi sa massempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki. Tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi manirekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka sidi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo, aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka meto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. De natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de nijama, torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa. Mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka male THR, de to memale, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya wajie parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui." Aja na iyaro, nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakanna. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya. Berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato, manatu de nanontongi pelenna Samsung, uping-ipingmi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya toa nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iyako wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de' tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi te nakkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, "Weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga? Oh, makaega. Yakko makkedai sisebbu, terbatas. Yakko makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkeda to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu, nasaba engka yase'na yolona khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna makaega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Nasisebbu iro tau berjihad e. Itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paule tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkedai Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upuidi maderri malao lisu pajjallo, iketta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi annarrakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Salasaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddaki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karam, Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang iyappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah kalau mau melaksanakan salat. Kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Nah, malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya pitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini, de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat? Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Iya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamono ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tennang papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masijang ko ko masigi e, mappi te nengka, ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudaro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao ki buru'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkedangki songkokna, nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lapas Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nassilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nassilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilekengngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca tu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani tu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang, na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususka si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko ele, tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, ya, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko ele'i. Nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. De'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka." Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de' isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko de'ko gaga ko bolamu sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de' namelo salaiwi. Magi naseng engka kammai, wae, de' gaga ilolongeng tu ko. De'ki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda Ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko Ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangi sama sempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de' nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, Iya pertakole makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka sidi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Naleppa. Parakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakang mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de na maladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu nasessunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. Ah, de na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najamai nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iyako makkeda meka malai THR, ade to memmalai, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta, iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi mana kena nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaeka'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iyako massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Ah, iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Ka makkeda Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawa idi ki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Iya aja na nero millau, leangnge na." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawa idi ki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawa idi ki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya ki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantuangengngi, makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iyako sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patang raka de najadi paggenna rua rakana. Iyako sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Batawi. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manatu de na nontongi pelenna Samsung, nguping-ngipimi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibbuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya toana bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda wedding bolenga lebbi baigena iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? Sisebbu. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna makaega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu. Maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya, kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Ena tu sumbangan kaminang matanre. Iya, kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng, tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya, ko engka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya to manimpalai siagi-siagi mewalakeng." Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akka pajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, iketta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto, ita sappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengngi, Iyako purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta, cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawangenna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajang enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi tassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja tosi tangaji. Salasaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi, makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaeka'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba de'pa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaeka'e. Itu malaeka'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De' nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaeka'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de' tulle jama manengngi sempajangnge okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de' tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de' natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewe aga lao bolana. Makkeda gurutta de' na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' namagampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya pitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi'e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko masigi'e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, Engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua. Tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masija engka ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kibburu'e, matterru'i lao masigi'e alena Pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudang ro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kibburu'e, irenreng tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa lettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna e." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismillah. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, Tangngana bammani tu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, na khusus kasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de na mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, no i Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi le risseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, ya, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Kega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko de ko gaga ko bolamu sabbara ko, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Pak magi nasa engka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko. De ki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni risseng makkeda esso aga nengka, siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongeng. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattaroi mokki. Tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati samokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Yako makkedaki, yako walai patanraka, duanraka sidi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka meto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. De na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najamai nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabuka, tapi makkeda, iya melo e monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka malai THR e, de to memmalai, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaeka'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui." Aja na iyaro, nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakanna. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato, manatu de nanontongi pelenna Samsung, uping-ipimmi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to anak bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 tau lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de' tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga naseng Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engka ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tanakkara weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? Sisebbu. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu. Maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbu mi uleng, berarti aruami pulona tellu taung lebbi. Nasisebbu iro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, saya, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Ena tu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya ko engka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpalai siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tangnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama mani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta, nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjallo, iketta di 100 isoro te mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto, ita sappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rugi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji tu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyana riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatamma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddaki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatangnge. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita sholat tidak bersama syaitan, tapi kita sholat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, sholat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi, makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaeka'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk'e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewa aga lo bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai tau panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamo no ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih, supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajjagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masijang ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudaro massikkiri, namatinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna e." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lapas Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope kora tassillakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukangngi tauwe najisi, nallullukangngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongangngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, wedding ilellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawani. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tea mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. De'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de' issengga tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako de'ko gaga ko bolamu sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de' namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae, de' gaga ilolongeng tu ko, de'ki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedammi malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de na maladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. Ah, de na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de nijama, torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna naseng. Mani massempajang sunna naseng de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najamai naseng de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae. Tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iyako makkeda meka malai THR, ade to me malai, de to namarigaga. Rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metto napada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Na diemi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Perintahna Puang Allah Ta'ala, de'ga perintahna Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya Nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki Nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi manengka Nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko Nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat, pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunnah iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunnah, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau, leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iya ko sempajang sunnah boleh diperbanyak. Kamakkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato, manatu de na nontongi pelenna Samsung, nguping-ngipimi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? iyako essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000-i taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iyako wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga?" Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, 1000 massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai 1000 terbatas, iyako makkedai massebbu dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na 1000 iyatu. Makkedai to panrita pahakiki de nakkeda 1000, nasaba engka yase'na yolona khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena 10 iyatu, maddatu, massebbu, dena 1000. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako 1000 mi uleng, berarti 83 taung lebbi. Na 1000 ro tau berjihad e. Itu jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir, terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre. Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Ko engka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka gonci muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi gonci onro adi e mi yalengi, de ni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki namina matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya ko engka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamanangi, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama mani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta, nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Upu idi maderri malao lisu pajjello, igetta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji tu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyana riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawangenna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karam Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara, sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangnge okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tullei sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Yopo sesa ta itikaf rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta de na itikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de namagampang itu itikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil itikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan itikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan itikaf total. Iya. Eko meki itikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae. Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkeda to panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamano ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada kongka angin mabberru macekke. Itu karena resonansi malaikat, kata ulama. De'ni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de' namelo tanna pappeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli meloi aje matinro. Cedde batta tutu matanna labe'ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garuni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran. Dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih, supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De' to nakkeda masija engka ko masigi e, mappita nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangngi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri, tudang ro massikkiri, namatinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasseleng Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai nataroka ko songkokna, naseng aga memang okkoro songkokna. Sisenna nalai benena makkeda engka songko'na, nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songko'na. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songko'na. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, loka maki sope korang tasilekengngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca tu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani tu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, de namapella. Maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawanni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalaingi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkuamo dele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, ya, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya ko engka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga, meka lao bolamu mabbagian THR, tapi 80-na juta di melo ubawa." De'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu, tapi de' isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako de'ko gaga ko bolamu, sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de' namelo salai. Magi nasa engka kammai, wae, de' gaga ilolongeng tu ko, de'ki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangi sama sempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de' nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengngi. Makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu nasessunnamo. Aja memang neppe mujama, nasunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de' nijama, de' namarigaga. De' natari panguppu. Pa makkeda de' namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de' tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de' nijama, torogi. Aja takkeda de' namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de' to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de' nijama de' namarigaga. Idi to najama nasa de' namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de' niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabbukaka. Iyaro pokokna mappabuka, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iyako makkeda meka malai THR e, de to memmalai, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metto napada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya wajie parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi maneng kenna nabitta penangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunnah iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunnah, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Make Nabitta, "Iya aja nanero millau, leangnge na." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantuangengngi, makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iyako sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iyako sempajang sunnah boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo, iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iya. Na monre manato, manatu de nanontongi pelenna Samsung, uping-ipimmi. Jadi, iyaro Samun nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Samun namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Samun e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Samun, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Samun iya tu. Degaga melo ko engka bali. Nabi Samun itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi. Siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummaku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tena akkeda wedding malenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kala Nabi Samun. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, 1000 massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai 1000, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na 1000 iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda 1000. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogi e sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena 10 iyatu, maddatu, massebbu, dena 1000. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako 1000 mi uleng, berarti 83 taung lebbi. Na 1000 ro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir, sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, tennia iya tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paule tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akka pajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, iketta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto, kato tingkatanna. Ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rugi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyana riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tappa tamma ko tu pallawangenna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawang makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukarram, Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara, sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e. Engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subue itu setara dengan satu malam sholat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Yopo sesa ta iktikaf, rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura sije igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, Tinro. Iya nenre pakkatobbae magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkeda to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladdano cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada kongka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, dena melo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya kuibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masijang ko masigi e, bappi te nengka, ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangngi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudaro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, mape na iya tomatoae mubantu? Makkedai nasaba alena mewaika. Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka ko songkokna. Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, kenroi monro songkokna almarhum. Tappa songkoknami nakkutanang. Makkedai nataroka ko songkokna, naseng aga memang okkoro songkokna. Sisenna nalai benena makkeda engki songkokna, nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismillah. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nassilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nassilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilekengngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge adalah pas basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususka si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de namapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaeka'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalaingngi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingngi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi le risseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntuk. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntuk, nasaba de to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagian THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de issengga tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko de ko gaga ko bolamu sabbara ko, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Pa magi nasa engka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko. De ki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni risseng makkeda esso aga nengka, siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi sa massempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongeng. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, ajabanna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi manirekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija pertakole menre, kati sammokko makkeda, iya pertakole makkoa menne nako purana massempajang issa nenre. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka sidi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Nasa iyako sunna, iyako ijamai tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. De na natari panguppu. Pak makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Ide to najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabuka ka. Iyaro pokokna mappabuka, tapi makkeda, iya melo e monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka male THR e, de to memale, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Nasa iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya wajie parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Yaja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Iseng, iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manatu de nanontongi pelenna Samsung, uping-iping mi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibbuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kebbali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya toana bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iyana bettangi, siagai ettana, 1000 tau lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tena akkeda wedding bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, "Weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu. Maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Nasisebbu iro tau berjihad e. Itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpala siagi-siagi mewalakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paule tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkedai Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjallo, igetta di 100 isoro pe mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto, itasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengngi, iyako purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Eppamo surah tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Salasaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang iyappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama, salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi. De natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya pitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. cara deteksi malaika'e. Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Iya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladdano cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi'e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko masigi'e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada kongka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masijang ko ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kibburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudang ro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kibburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imanta Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imanta Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imanta Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imanta Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkoknami nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna e." Nabukka Imanta Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismillah. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ina lalennami Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususka si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de namapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewe maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro na wenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng, pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona, aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na, musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntuk. Kega tia mello. Iya tassempajammo taruntuk, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80-na juta di melo ubawa. De'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de' isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko de'ko gaga ko bolamu sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna, gangke tu siulengnge de' namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae, de' gaga ilolongeng tu ko. De'ki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda Ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko Ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka, siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi sa massempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongeng. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de' nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya tu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to 21, 22. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Parakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakang mani nala. Supaya untuk memudahkan meringankan, de na maladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu tu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka meto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. Ah, de na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna naseng. Mani massempajang sunna naseng de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najamai naseng de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka malai THR, ade to me malai, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metto napada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya wajie parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Ah, iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di ke lalenna suruga. Makkeda Nabitta, de, sappa no laingnge millauwi. Aja na iyaro, nasai de, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawai di ke lalenna suruga. Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, iya pekko meloko sibawa iya ke lalenna suruga, bantuka. Akkedago bantuangengngi, makkeda Nabitta, pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala. Na iyako sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakanna. Iyako sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato-manato de na nontongi pelenna Samsung, uping-iping mi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to anak bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya anak bettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iyako wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engka ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Nasisebbu iro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, saya, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre. Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paule tangnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama mani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta, nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upuidi maderri malao lisu pajjallo, igetta di 100 isoro pe mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji itu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawangenna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajang enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawang makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaikat e. Itu malaikat e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaikat e okki langi e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Nah, malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Yopo sesa ta iktikaf rewe aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaika'e. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaika'e? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai tau panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamano ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lafaz Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masijang ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemme, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kibburu'e, matterru'i lao masigi'e alena Pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangngi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri, tudaro massikkiri, namatinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kibburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tau yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhume. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkoknami nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna," nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tau nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, na ilalenna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de namapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkuamo dele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga meka lao bolamu mabbagian THR, tapi 80 juta di melo ubawa, de'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka." Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng lima, meka lao bolamu, tapi de' isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako de'ko gaga ko bolamu sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de' namelo salai. Mamagi nasa engka kammai, wae de' gaga ilolongeng tu ko de'ki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedammi malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna iya talomo massempajang issa, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de' nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, ajabanna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, na masija protokol e menre, kati samokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang neppe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de' nijama, de' namarigaga. De' na natari panguppu. Pa makkeda de' namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de' tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de' nijama, torogi. Aja takkeda de' namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna naseng. Mani massempajang sunna naseng de' to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de' nijama de' namarigaga. Ide' to najama naseng de' namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de' niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iyako makkeda meka malai THR, de' to memmalai, de' to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de' metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, de'ga parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, de'ga parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iyako massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat, pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de taloloso ko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Make Nabitta, "Iya aja na nero millau, leangnge na." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantuangengngi, makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najodi ipaggenna rua rakanna. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isem, iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato, manatu de na nontongi pelenna Samsung, nguping-ngipimi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibbuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko kebbali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi. Siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de' tona natinro kuanni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Paita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tena akkeda wedding malenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga? Sisebbu. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, de'ga batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna de'je na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de' nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, de'gaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna makaega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, de'na 10 iyatu, maddatu, massebbu, de'na sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, saya, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakada lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamanangi, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle molero makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama mani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta, nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, igetta di siratu isoro pe mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto, kato tingkatanna. Ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi, tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta, cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribi, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawang makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja tosi tangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaeka'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba de'pa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaeka'e. Itu malaeka'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaeka'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf, rewa aga lo bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini, de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkeda to panritae, iya ko melo ko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko massigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamano ko massigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaika pajjagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De' to nakkeda masijang ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kibburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudang ro massikkiri, namatinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kibburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng, Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca tu bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani tu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukangngi tauwe najisi, nallullukangngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongangngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai, na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, na khusus kasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, de namapella. Maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko muba pi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkuamo dele'na, wedding ilallu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng, pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona, aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na, musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de issengga tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako deko gaga ko bolamu sabbarako, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna kangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Magi nasa kangka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko. Deki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. De nirisseng makkeda esso aga nengka. siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangi sama sempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu nasessunnamo. Aja memang nepe mujama, nasunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de' nijama, de' namarigaga. Ah, de' natari panguppu. Pa makkeda de' namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de' tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de' nijama, torogi. Aja takkeda de' namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de' to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de' nijama de' namarigaga. Ide to najama nasa de' namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de' niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabuka, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iyako makkeda meka malai THR, de' to memmalai, de' to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de' metto napada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, de'ga parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi, Parentana Puang Allah Ta'ala, de'ga parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya Nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki Nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi maneng kenna Nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko Nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angin launo, aga me millau nasa, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Make Nabitta, "Ya aja na nero millau leangnge na." Nasa ide, "Iya miro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa ide, "Iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantuangengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kamakkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Batawi. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato, manatu de nanontongi pelenna Samsung, uping-ipingmi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi. rahang keledai, ada mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi. Siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iyako wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummaku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tena akkeda wedding malenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talenga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Samun. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, tennia itu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya, kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya, kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu diko koro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro addi'e mi yalengngi, de' nipoda makkeda alai sianu, de'. Alena pakkeda lono muala sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng, tapi de' mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iyako engka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpalai siagi-siagi mewalekeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamanagi, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de' tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De' paulle tengnga iyatu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akka pajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de' nabilangengnga nalengngae, de' to bilangengngi uparewakengngi. Upu idi maderri malao lisu pajjello, iketta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengngi, iyako pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tappa tamma ko tu pallawangenna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawang makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatangnge. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Eganna mo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi, makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e. Engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Yopo sesa ta iktikaf, rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' namagampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikat e? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko massigi e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko massigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna pappeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli meloi aje matinro. Cedde batta tutu matanna labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran. Dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih, supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masija engka ko masigi e, bappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudaro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkoknami nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna e." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lapas Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songko'na. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songko'na. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilekengngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng, idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladdaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususka si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaeka'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi le risseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga, meka lao bolamu mabbagiang THR, tapi 80-na juta di melo ubawa." Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu, tapi de issengga tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako deko gaga ko bolamu sabbarako, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko, deki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni wisseng makkeda essoga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna iya talomo massempajangi sama sempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki. Tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi manirekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati samokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka sidi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, napparoko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna atena kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka meto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. De na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, Walengngi THR. Iyako makkeda meka malai THR, de to memmalai, de to namarigaga, rugiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Nasa iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya wajie parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de taloloso ko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunnah iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunnah, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iya ko sempajang sunnah boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Batawi. Iseng mo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iya. Na monre manato-manato de nanontongi pelenna Samsung, Upin Ipin mi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samson, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko engka bali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbu mi uleng, berarti aruami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna Makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengngi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe engka je ro acara meyane, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mialengngi, deni poda makkeda alai sianu, de. Alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng, tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjingnge tu, Ustaz. De paule tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjallo, iketta di 100 isoro pe mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengngi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rugi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji tu, wettu massempajang. Assempajangi annarrakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karam, Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang iyappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de' natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewe aga lao bolana. Makkeda gurutta de' na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' namagampang iyatu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya pitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko jumai, tinro. Iya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladdano cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masijang ko ko masigi e, bappi te nengka, ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudang ro massikkiri, na matinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imanta Syafi'i. Makkeda, aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna. Makkeda Imanta Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, kenroi monro songkokna almarhum. Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai nataroka ko songkokna, naseng aga memang okkoro songkokna. Sisenna nalai benena makkeda engki songkokna, nabukka Imanta Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaikatna Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca tu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani tu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalennami Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro na wenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko ele, tanniana kene pammulanna nalengi tanra, Makkeda iyako melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingngi lellu wenninna, nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng, pajai bawanni. Jadi, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona, aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na, musappa makkeda makkoakko ele'i, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. De'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de' isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako de'ko gaga ko bolamu sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de' namelo salaiwi. Magi naseng engka kammai, wae, de' gaga ilolongeng tu ko de'ki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda Ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko Ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka, siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedammi malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi sa massempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongeng. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de' nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng, ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yopi idi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de' nijama, de' namarigaga. De' na natari panguppu. Pak, makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunnah iya ko ijamai to lolongang appalang, iya ko de nijama to rogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najamai nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabuka ka. Iyaro pokokna mappabuka, tapi makkeda, iya melo e monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka male THR, ade to me male, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Nasa iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat, pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakanna. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu, karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato, manatu de na nontongi pelenna Samsung, uping-iping mi. Jadi, iyaro Syam'un nakkibbuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Syam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Syam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Syam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Syam'un iya tu. Degaga melo ko kembali. Nabi Syam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000-i taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Syam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, 1000 massebbu. Iya ko makkedai siratu terbatas, iya ko makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iya ko makkedai 1000 terbatas, iya ko makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na 1000 iya tu. Makkedai to panrita pahakiki de nakkeda 1000, nasaba engka yase'na yolona khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkeda Ogi e sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena 10 iyatu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona 3 taung lebbi. Nasisebbui ro tau berjihad e. Itu jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir, terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre. Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paule tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta, nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, igetta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Jadi, itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyana riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawang makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Salasaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karam Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang iyappunnai ri lalenna iya kesempatangnge. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi, makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara, sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jamaati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, Itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangnge okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama, salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyopo sesa ta iktikaf rewe aga lao bolana. Makkeda gurutta de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de namagampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Ko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae. Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkadai tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura sije igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai tau panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko masigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada kongka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masijang ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudang ro massikkiri, na matinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja, makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna," nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng, idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ina lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, dena mapella. Maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna, nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga meka lao bolamu mabbagian THR, tapi 80 juta di melo ubawa, demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka." Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng lima, meka lao bolamu, tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko deko gaga ko bolamu sabbara ko, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salai. Mamage nasa angka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko, deki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna iya talomo massempajangi sa massempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, ajabanna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija pertakole menre, kati sammokko makkeda, iya pertakole makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, Engka to 21, 22. Magi na langsung eppa? Wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Eppa rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakang mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang neppe mujama, na sunna matu tu mujama. Ini jadi masalah. Pangka metto je guru si, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iya ko sunna, iya ko ijamai, tollolongeng appalang. Iya ko de' nijama, de' namarigaga. Ah, de' na natari panguppu. Pa makkeda de' namarigaga. Sala-salangngi je iya tu, marigaga ko de' tabacai. Makanya tu sunna iya ko ijamai, tollolongeng appalang, iya ko de' nijama, torogi. Aja takkeda de' namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna naseng. Mani massempajang sunna naseng de' to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de' nijama de' namarigaga. Idi tu najama naseng de' namarigaga. Marigaga iya tu. Apa engka bonus na de' niala. Paham ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka malai THR, de' to memmalai, de' to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de' metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, de'ga parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, de'ga parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga toli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadari. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi manengka nabitta ipakkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Ah, iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat, pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Make Nabitta, "Iya aja na nero millau, leangnge na." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui." Aja na iyaro, nasai de, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawa idi ki lalenna suruga. Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya ki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantuangengngi, makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iyako sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najodi ipaggenna rua rakana. Iyako sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isem, iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato, manatu de nanontongi pelenna Samsung, nguping-ngipimi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kebbali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana? Tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi te nakkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, "Weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? Sisebbu. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga? Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, de'gaga batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna de'je na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de' nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, de'gaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna makaega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, de'na 10 iyatu, maddatu, massebbu, de'na sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, saya, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adie mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakada lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamanangi, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tapatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, igetta di 100 isorong pe mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Jadi, itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki, Aga pigau? Tania wettu mangaji tu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta, cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawang makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddaki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi, makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara, sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajang okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tullei sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf, rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun Dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersaf-saf masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaika'e. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaika'e? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkeda to panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko massigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamo no ko massigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tannappa peneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajjagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masija engka ko masigi e, mappi te nengka, ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemme, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole ki buru'e, matterru'i lao masigi'e alena Pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangngi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudaro massikkiri na matinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao ki buru'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkoknami nakkutanang. Makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda engki songkokna, nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tau nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, na ilalenna mi Ramadan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de namapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengngi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkuamo dele'na, weddingngi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng, pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona, aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na, musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR, tapi 80-na juta di melo ubawa." Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu, tapi de issengga tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako deko gaga ko bolamu sabbarako, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salai. Magi nasa engka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko. Deki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna apa, iya talomo massempajangi sa massempajang subuh mattarawe, namo aruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki. Tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, na masija protokol e menre, kati samokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Yako makkedaki, yako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung eppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de' nijama, de' namarigaga. De' na natari panguppu. Pa makkeda de' namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de' tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de' nijama, torogi. Aja takkeda de' namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de' to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de' nijama de' namarigaga. Idi tu najama nasa de' namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de' niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka male THR, de' to memale, de' to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de' metto napada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, de'ga parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, de'ga parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi mana kena nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah, itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat, pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iyako sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iyako sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Batawi. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato, manatu de na nontongi pelenna Samsung, nguping-ngipimi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Iya degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya toana bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de' tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga naseng Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda wedding bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? Sisebbu. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu. Maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya, kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya, kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu, siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akka pajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutu'i matatta, nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, iketta di siratu isoro pe mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iyako pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji iyatu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta, cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatamma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajang enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi tassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja tosi tangaji. Salasaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi, makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne' melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaeka'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba de'pa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe' iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaeka'e. Itu malaeka'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De' nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaeka'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de' tulle jama manengngi sempajangnge okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de' tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de' natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf, rewe' aga lao bolana. Makkeda gurutta, de' na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' namagampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya pitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini, de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi'e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko masigi'e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaika pajjagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masija engka ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudang ro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna e." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lapas Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismillah. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaikatna Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, na khusus kasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko muba pi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Kega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iya ko de ko gaga ko bolamu sabbara ko, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Ba magi nasa engka kammai, wae de gaga ilolongeng tu ko. De ki gaga makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni wisseng makkeda esso aga nengka, siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. Ah, de na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka malai THR, de to memmalai, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi, Parentana Puang Allah Ta'ala, de'ga parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya Nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki Nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka na Nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko Nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui." Aja na iyaro, nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de na cocok ipegai sujudna. Loro patanraka de na jadi paggenna rua rakana. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato, manatu de na nontongi pelenna Samsung, uping-iping mi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai, ada mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Atu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iyako wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engka ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bagiangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, "Weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iyako makkedai siratu terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai sisebbu, terbatas. Iyako makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu, maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Nasisebbu iro tau berjihad e. Itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti bacekko panitia he. Matakko panginna panitia baca, karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre. Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Ena tu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengngi, de nipoda makkeda alai sianu, de. Alena pakkeda lono muala siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki namina matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda, engka muabbereng, tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iyako engka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpalai siagi-siagi mewalekeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama mani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Upu idi maderri malao lisu pajjello, iketta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto, ita sappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iyako purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rugi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji tu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddaki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karam Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Eganna mo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e. Engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf, rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' namagampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya pitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko massigi e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamano ko massigi e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, wow, ina toli meloi aje matinro. Cedde batta tutu matanna labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran. Dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih, supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masija engka ko masigi e, bappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudaro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoae?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoae mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna e." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lapas Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songko'na. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songko'na. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, Loka maki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De' nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab. Cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. De'na nabaca tu bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani tu cedde'e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang, na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai, na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususka si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, dena mapella. Maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaeka'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi le risseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, ya, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntu. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntu, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga, meka lao bolamu mabbagiang THR, tapi 80-na juta di melo ubawa." Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu, tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako deko gaga ko bolamu, sabbarako, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae, de gaga ilolongeng tu ko, deki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni risseng makkeda essoga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, aja banna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi manirekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati samokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, napparoko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna atena kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. De na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai tollolongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Idi tu najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Paham ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, Walengngi THR. Iyako makkeda meka malai THR, de to memmalai, de to namarigaga, rugiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Nasa iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari lokko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja na nero millau leangnge na." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui. Aja na iyaro." Nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau. Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iya ko sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iya ko sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Batawi. Tiseng. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato-manato de nanontongi pelenna Samsung, uping-ipimi. Jadi, iyaro Sam'un nakibuarengngi pele te namanya Samson, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko kebbali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tanakkara weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masaro lebbi inaiya siaga 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masaro lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iya ko makkedai siratu terbatas, iya ko makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iya ko makkedai sisebbu, terbatas. Iya ko makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iya tu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai ogi e sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iya tu. Maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iya ko sisebbu mi uleng, berarti aruami pulona tellu taung lebbi. Na sisebbu iro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna Makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre. Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale sia-sia me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Ta'ala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, gina lemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjingnge tu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upu idi maderri malao lisu pajjello, igetta di 100 isoro pe mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Jadi, itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto, ita sappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rugi laddeki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji itu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo taplai, ko de taplai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddaki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karam, Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang iyappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara, sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangnge okko masigi'e. Engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de' natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta de' na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de' nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro dibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu, seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaikae? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iyako meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai mangaribi na maladdano cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko massigi'e, Pak, seperti ini. Iyako isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iyako to tamano ko massigi'e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaeka, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna labe ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa. De to nakkeda masijang ko ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kibburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk bersikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkironna sikkiri e tudaro massikkiri namatinro mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kibburu'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makae raja toli palessei tauwe yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika. Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imanta Syafi'i. Makkeda, aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna. Makkeda Imanta Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, kenroi monro songkokna almarhum. Tappa songkoknami nakkutanang. Pa makkedai nataroka ko songkokna, naseng aga memang okkoro songkokna. Sisenna nalai benena makkeda engki songkokna, nabukka Imanta Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismillah. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca tu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani tu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe, tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, ne lalennami Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360 esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, na khusus kasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko muba matanna essoe, dena mapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaeka'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko ele, tanniana. takkene pammulanna nalaingngi tanra, makkeda iyako melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingngi lellu wenninna, nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pile rissang, pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nangka bate bangotona, aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na, musappa makkeda makko-akko ele'i, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntuk. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntuk, nasaba de to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, tajengnga meka lao bolamu mabbagian THR. Tapi 80 juta di melo ubawa. Demi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu. Tapi de isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako deko gaga ko bolamu sabbarako, de tu walekko, de nasalai bolana. Pokokna, gangke tu siulengnge de namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae, de gaga ilolongeng tu ko. Deki gaga, makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko ramalangngi. Deni risseng makkeda esso aga nengka, siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam-malam bulan Ramadan. Tette ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi sa massempajang subuh mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongeng. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Naseng, ajabanna, mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi manirekengi. Ah, makkiro. Iyanatu ampai, yako puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, napparoko. Naleppa. Empat rakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakaat mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de' namaladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de' natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. De na natari panguppu. Pak makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunnah iyako ijamai tololongeng appalang, iyako de nijama torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa, mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Ide tu najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabuka ka. Iyaro pokokna mappabuka, tapi makkeda, iya melo e monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka male THR e, de to memale, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Nasa iyaro nabitta, de metona pada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ya. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi iyaro. Tapi manengka nabitta ipapenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaika'e nalaporo ko massempajang sunnaki itu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahabatna Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Yaja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De, sappano leangnge millaui." Aja na iyaro, nasa, "Ide, iya tomiro bawang me willau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya okki lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantongengngi, makke Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iyako sempajang parellu, de nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de najadi paggenna rua rakana. Iyako sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah, pole okko nabi-nabi maddioloe. termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mohon maaf, Pak, tidak anu, karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibbuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isemmo. Iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Na monre manato, manatu de nanontongi pelenna Samsung, Upin-Ipin mi. Jadi, iyaro Syam'un nakkibbuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Syam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Syam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Syam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi alena maneng murusui anggotana Syam'un iya tu. Iya degaga melo ko kembali. Nabi Syam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Ah, iyanaro ina iya to nabbettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro gala'na, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000 taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya ko essoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa ko essoi, iya ko wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro ko wenni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, "Weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Syam'un." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, siratu maddatu, sisebbu massebbu. Iya ko makkedai siratu terbatas, iya ko makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iya ko makkedai sisebbu, terbatas. Iya ko makkedai massebbu, dega batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna deje na sisebbu iya tu. Makkedai to panrita pahakiki, de nakkeda sisebbu. Nasaba engka yase'na yolona, khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, degaga batasanna. Makkedai Ogie sikame. Bettuanganna maka ega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, dena seppulo iyatu. Maddatu, massebbu, dena sisebbu. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako sisebbumi uleng, berarti aruwami pulona tellu taung lebbi. Nasisebbu iro tau berjihad e. Itu jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir, terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre? Iya kongka tau millau sumbangan, talengngi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengngi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siang-siang me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpalai siagi-siagi mewalakeng. Tapi marejji di, marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamana, nalemmu nyawana, napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengngi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama bani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkedai Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upuidi maderri malao lisu pajjello, igetta di 100 isoro pe mattama. Kada kenroi monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengngi, iya ko purai massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddeki ko mangajiki, aga pigau? Tania wettu mangaji tu, wettu massempajang. Assempajangi annarakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta cicammi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawanganna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge narakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Eppamo sura tabaca. Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja to sitangaji. Salasaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddeki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatangnge. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorangnge, malaika'e. Itu malaika'e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaika'e okki langi'e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto'i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajangngi okko masigi'e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi'e. Yang pertama, salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni, moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Iyo posesa ta iktikaf rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Ya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iya ko meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaikae. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaika'e? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat? Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Iya nenre pakkatobbae, magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai to panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko massigi'e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamo no ko massigi'e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaikae, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi, de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna laba ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garu ni okina. Mage, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran, dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih. Supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, engka nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masijang ko ko masigi e, mappi te nengka, ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i. Alena cemmei, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole kiburu'e, matterru'i lao masigi'e alena pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudang ro massikkiri, na matinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao kiburu'e, Irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau makaraja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona, sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna." Nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismillah. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng, idi pakkibbua undangangnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tahu nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli laomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lao de taruntu, ina lalanna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai, na 30mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkasi makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengngi tanra-tanra, makkeda iyako ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de namapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewe maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana isseng ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro na wenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajeng makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengngi tanra makkeda iyako melo ilabu matanna essoe makkua modele'na, weddingngi lellu wenninna, nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi leirisseng. Pajai bawanni. Nade, pada ko ka makkeda, matanra motu ko labai, iya nengka bate bangotona. Aganna pi ko labai. Jadi, yang perlu di, makanya makkeda tau panrita, aja na iyaro toli modele'na. Musappa makkeda makkoa ko elei, nalabaranno tu. Makanya cari mulai pertama sampai 30, pasti taruntuk. Tega tia mello. Iya tassempajammo taruntuk, nasaba de'to namarejji. Iya kongka tamo, Pak, melo bawangi THR. Maga kira-kira bateta jagai ko makkedai, "Tajengnga meka lao bolamu mabbagiang THR, tapi 80 juta di melo ubawa." De'mi wissengngi makkeda tanggala siaga wengka. Tapi yang jelasnya misalnya makkeda uleng 5, meka lao bolamu, tapi de' isseng tanggala siaga tu dapi. Tapi iyako de'ko gaga ko bolamu, sabbarako, de' tu walekko, de' nasalai bolana. Pokokna gangke tu siulengnge de' namelo salaiwi. Magi nasa engka kammai, wae, de' gaga ilolongeng tu ko, de'ki gaga. Makkoro Lailatul Qadar. Napoda bammi Nabitta makkeda Ramalattu nengka. Iyanatu ampai isuroki fokus beribadah ko Ramalangngi. De'ni risseng makkeda esso aga nengka. Siddi gaje'e, dua gaje'e, apa makkedami malam Lailatul Qadar narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, tapi dia diturunkan di malam bulan Ramadan. Tette Ramalang, makanya 30 essona aja talpa. Pokokna, iya talomo massempajangngi, massempajang subuh, mattarawe, namo ruami rakanna. Engkana talolongang. Pokokna cuma kita kadangkala, Pak, rogiki. Nasaba engka tau massempajang issani. Selesai massempajang issa, de' nakkedde massempajang sunna imonrinna issae. Aja banna mattarawe mokki, tau bangkerro iyatu. Nasaba makkedai Nabitta, sempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, itu pada narekko to massempajang patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Berarti yakko melo inilai, 400.000 rakaat nilainya, kemudian dikali 70, kemudian dikali 10. Siaga naro? Idi mani rekengi. Makkiro. Iyanatu ampai, yakko puraki massempajang issa, namasija protokol e menre, kati sammokko makkeda, iya protokol e makkoa menne nako purana massempajang issa nenre e. Iyako makkedaki, iyako walai patanraka, duanraka siddi bere selleng. Ai matengngaka, langsung ngeppa tala. Jaji, cicemmi matahayya, langsung ambil empat rakaat. Karena sholat sunat itu bisa langsung empat. Makanya itu sempajang tahajud e, engka langsung eppa, engka to dua satu, dua dua. Magi na langsung eppa, wettunna malolo Nabitta magala mopa nala eppa. Maderri tattellu geso nabaca, nappa roko. Nala eppa. Parakaat langsung. Di akhir-akhir Rasulullah, dua rakang mani nala. Supaya untuk memudahkan, meringankan, de na maladde. Yo pidi, yalai dua nappa maponco. Inna a'taina kulhu, engka lalo de natari panguppu naseng sunnamo. Aja memang nepe mujama, na sunna matu itu mujama. Ini jadi masalah. Pa engka metto je guru, engka je guru makkeda, ke ustaz aga? Naseng iyako sunna, iyako ijamai, tollolongeng appalang. Iyako de nijama, de namarigaga. Ah, de na natari panguppu. Pa makkeda de namarigaga. Sala-salangngi je iyatu, marigaga ko de tabacai. Makanya tu sunna iyako ijamai, tollolongeng appalang, iyako de nijama, torogi. Aja takkeda de namarigaga. Iyanatu isuro nana massempajang sunna nasa. Mani massempajang sunna nasa de to namarigaga. Apa gurunna mato makkeda ko sunna de nijama de namarigaga. Ide to najama nasa de namarigaga. Marigaga iyatu. Apa engka bonus na de niala. Tapahang ya? Pada ko makkeda iya, loko bolae, mappabukaka. Iyaro pokokna mappabukae, tapi makkeda, iya meloe monro, walengi THR. Iya ko makkeda meka malai THR, ade to me malai, de to namarigaga, rogiwi. Nasaba itu tambahan. Ah, makanya, tapi kenapa ada sunnah, ada wajib? Satu-satunya nabi yang dikasih otoritas itu cuma Rasulullah. Biasa wakkutanang okko gurutta, makkedaka, magi na nabitta mi wedding mabbere syafaat. Nabi-nabi itu kan ndak bisa. Rasulullah bisa memberi syafaat. Makkeda gurutta, ini mursyid kami. Naseng iyaro nabitta, de metto napada nabi laingnge. Iya nabi-nabi maddiolo, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, parenta Puang mi, dega parenta nabi. Nabie mi palettu'i. Nabi Musa, pokoknya Puang Allah Ta'ala massuroangengngi. Parentana Puang Allah Ta'ala, dega parentana Nabi Musa. Iya nengka gaga tuli Puang Allah Ta'ala mi natanai. Nabi Ibrahim juga begitu. Tapi iya nabitta engka pengakuan. Makanya engka yaseng ibadah sunnah, ada ibadah fardu. Lari loko matu Lailatul Qadar ye. Engka ibadah sunnah, engka ibadah fardu. Iya waji'e parentana Puang Allah Ta'ala langsung. Iya sunnae makkedaki nabitta massuroangengngi. Padahal Puang Allah Ta'ala mato massuroangengngi ero. Tapi manengka nabitta ipenangkuri. Nasaba nanti itu malaikat dia melapor ke Nabi. Jadi iyaro malaeka'e nalaporo ko massempajang sunnaki tu, iya ko massempajang parelluki nalaporo loki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunnae engka lari lokko nabitta. Ah, iyanaro matu pahalae ibadah sunnah itu nanti menjadi jalur syafaat. Iya sempajang parellue itulah menjadi jalur rahmat. Pammase. Makanya duami tau tama suruga, tau lolongengnge pammase sibawa syafaat. Makanya ko de talolo soko sempajang parellue, engka mopa sempajang sunna iharapkan. Iyanatu nakkeda pattempele, pattempele aga? Iya ko de na pammase mulolongeng, syafaat na muharapkan. Makanya aja tasalai sempajang sunna, iyanatu nakkeda Ibnu Abbas, sahaba'na Nabitta Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kamake Nabitta, "Angillauno, aga memillau?" Nasa, "Meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makke Nabitta, "Iya aja nanero millau leangngena." Nasa, "Ide, iyamiro willau, meloka sibawa idi ke lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "De', sappano laingnge millauwi. Aja na iyaro." Nasai, "De', iya tomiro bawang me willau, meloka sibawa idi ke lalenna suruga." Mammekko Nabitta cinampa nappa makkeda, "Iya pekko meloko sibawa iya ke lalenna suruga, bantuka." Akkedago bantuangengngi, makkeda Nabitta, "Pegaiwi sujudmu lao ri Puang Allah Ta'ala." Na iyako sempajang parellu, de' nacoco ipegai sujudna. Loro patanraka de' najadi paggenna rua rakanna. Iyako sempajang sunna boleh diperbanyak. Kan makkiro. Nah, iyanaro namassu Nabitta, ko meloko sibawa iya, berarti jalur syafaat itu ibadah sunnah. Kenroi pole ibadah sunnah, pole okko mati Puang Allah Ta'ala. Tapi engka ibadah sunnah pole okko nabi-nabi maddioloe, termasuk Lailatul Qadar. Niga punna Lailatul Qadar pammulanna, Pak? Sebenarnya itu Lailatul Qadar, makanya makkeda gurutta, hadiah loppo. Apa engka ciddi nabi, ini tette siaga ni? Tette siaga suruk? 6 lewat 3. Saya mau maaf, Pak, tidak anu, karena pesawat saya pagi-pagi ke Sorong. Jadi, iyaro Lailatul Qadar itu hadiah. Nasaba engka ciddi nabi asenna Nabi Syam'un. Biasa tangkalinga asenna? Syam'un. Engka tu nakkibuareng pele bara'e, nakkeda pele Samsung. Engka tu Samsung Betawi. Isem, iya ko tomatoa pasti nisseng, apa pele riolo iye. Nak monre manato-manato de na nontongi pelenna Samsung, uping-iping mi. Jadi, iyaro Sam'un nakkibuarengngi pele te namanya Samsung, padahal nabi itu, Pak. Itu Nabi Sam'un namanya. Itu nabi, salah satu nabi. Tapi iya Sam'un e degaga pengikutna. Degaga pengikutna Nabi Sam'un, degaga umma'na. Tapi jama-jamanna cadiddinna mi tuli mammusu. Iya nengka tau tuli berjuang cadiddinna panitia masigi, alena maneng murusui anggotana Sam'un iya tu. Degaga melo ko kembali. Nabi Sam'un itu cadiddinna mi. Aga napigau? Iya ko essoi mammusui. Aga napake senjatana, tania bangkung, tania bessi, rahang keledai. Ada yang mengatakan rahang unta. Engka tu banginna untae onronna isie maddekke. Iyanaro bukunna ro, iyanaro nala senjata. Katu majjekko memang tu cedde. Iyanaro ina iya to anak bettangi tappa pettu allonna tauwe. Onro galakna, iyanatu ampai Samson maraja badanna. Makkiro, ina iya nabbettangi, siagai ettana, 1000-i taung lebbi berjihad. Tapi aneh, nasaba iya kossoi tuli mappuasa, mappuasa siterru. De nengka na de nappuasa kossoi, iyako wenni massempajang penni, ina de tosi nengka natinro lettu ele. Jadi di malamnya dia sholat satu malam penuh, di siangnya dia berpuasa sambil berjihad. Itu kurang lebih 1000 tahun. Majjuta kapere nawunu. Iyana na membuat Nabi takjub. Makkeda, "We, nabinna Puang Allah Ta'ala, malampe toni umuru'na, sininna puasae najama selama sepanjang masa, de tona natinro konni makkasiwiang, berjihad toni esso-esso, appalappaga." Aga nasa Nabitta, "E Puang, weddigga taleng ummakku pahala iya weddingnge kala iyaro?" Baita Nabitta, batena mangillau. Jaji engko ko tau taliwa-liwa batena mangillau. Ko engka pura bageangngi tena akkeda weddingnga bolenga lebbi maegana iyaro. Makkotu Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Imakkeda, weddigga talengnga pahala ibadah weddingnge kalai Nabi Sam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekko Muhammad." Itulah sehingga ada malam Lailatul Qadar. Jadi, iyatu ara'e nasaba makkedai khairum min alfi syahrin. Masero lebbi inaiya siaga? 1000. Engka tau panrita, dia tidak menafsirkan di situ 1000, menerjemahkan. Tapi makkedai lebbi masero lebbi, apa iyatu ara'e engka istilahna, 100 maddatu, 1000 massebbu. Iyako makkedai 100 terbatas, iyako makkedai maddatu siaga. Oh, makaega. Iyako makkedai 1000 terbatas, iyako makkedai massebbu, de'ga batasanna. Makanya mengatakan khairum min alfi syahrin. Sitongenna de'je na 1000 iyatu. Makkedai to panrita pahakiki, de' nakkeda 1000. Nasaba engka yase'na yolona khairun. Pada idi ko to makkeda massebbu, de'gaga batasanna. Makkedai ogie sikame. Bettuanganna makaega. Ya pada ko to makkeda majjuta-juta, mappulo-pulo, de'na 10 iyatu, maddatu, massebbu, de'na 1000. Makanya itu tidak terbatas. Apa iyako 1000 mi uleng, berarti aruwami pulona 3 taung lebbi. Na 1000 ro tau berjihad e. Ah, itu. Jadi itu tidak terbatas. Jadi, nadapini kapang? Terakhir. Terakhir. Sitongenna makkedaka onna engka ibadah Nabitta yappenangkuri. Semua itu, Pak. Kega meta curi. Passidekka engka. Sempajang engka. Puasa engka. Sikkiri engka. Jadi, ako meki massumbang paling matanre, tennia tu makkeda karena Allah, tennia ti baca ko panitia he. Matakko panginna panitia baca karena Allah 50, tennia tu. Sumbangan kaminang matanre, kega kaminang matanre. Iya kongka tau millau sumbangan, talengi goncing onro adita. Iya. Enatu sumbangan kaminang matanre. Iya kongka tau makkeda, "Iye, tabe, engka je ro acara me anu e. Siapa ditabantuang?" Makkeda, "Engka goncing muale, engka tu di kokoro tamano muale." Iya. Jadi goncing onro adi e mi yalengi, deni poda makkeda alai sianu de, alena pakkeda lono muale siai-siai me muala. Nah, iyanaro sumbangekki naminang matanre kedudukanna. Iyanaro nakkeda engka muabbereng tapi de mussengngi tania topai ko nilai, alena pannilai siaga melo nala. Iya kongka tau makkoro batena massidekka, makkeda Puang Allah Taala, iya to manimpala siagi-siagi me walakeng. Tapi marejji di. Marejji. Pak makkedaki iya manakko nalamanangi nalemmu nyawana napanrasai. Ya kan begitu. Yang kedua, ko de tulle mole ro makkeda wae marejjing itu, Ustaz. De paulle tengnga iya tu. Ambil yang kedua, pammessengi dita ko kantotta, di 100, di 50, di 20, patama mani ko kantotta. Iya nalalo pattala celengangnge, akkapajjanni takkoti silampa. Aja titai makkeda di siaga. Ambil dua lembar, tiga lembar, tatutui matatta nappa tappatama ko celengangnge. Makkeda Puang Allah Taala, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi." Upuidi maderri malao lisu pajjallo, igetta di 100 isorong te mattama. Kada kenroi, monro iyaro nak madenni ero. Iya. Jadi, situ anunya. Jadi, itu sedekah begitu, Pak. Ada tingkatannya. Puasa makkoto. Kato tingkatanna, ibadah makkoto, sikkiri makkoto. Jadi tasappa iyaro engka secerdas beribadah. Ini penutupnya. Makanya upasengi, iya ko pura massempajang mangaribi, aja tangaji. Aja tangaji. Ita pura massempajang mangaribi, massempajang sunna mangaribi, aja tangaji. Rogiki. Rogi laddaki ko mangajiki. Aga pigau? Tania wettu mangaji itu, wettu massempajang. Assempajangi enneng rakanna, iyanaro riaseng sempajang sunna awwabin. Makke Nabitta, cicemmi mujama, pada ko massempajang sunna ko 12 taung ettana. Yaddampengi dosamu 50 taung. Namo mangajiki 30 geso, tapatemma ko tu pallawangenna mangaribie, de to nulle dapi nilaina tu sempajangnge enneng rakanna. Jaji engka yaseng cerdas beribadah. Aja ni leppo bawa makkeda agi-agi upigau, de. Tasappa mati, iyami ko melo ilabu matanna essoe, angajiki, aja tosi atassempajang. Engka passura makanja ibaca, wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Yalengngi dalle pada wae bosie de nappettu. Nappa iyatu tauwe anak-anakna dijaga dari kepakiran. Appamo sura tabaca. Wasyams, walaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Aja mo tapalai, ko de tapalai, tabaca moi. Surah ke-91, 92, surah ke-113 dan 114. Purapi mangaribi, assempajang sunnani, aja tosi tangaji. Selesaipi enneng rakanna ko meloki mangaji. Rogi laddaki, nasaba iya ko mangajiki, de nulle dapi appalanna 12 taung ibadah, de nulle. Tapi iya ko massempajangi enneng rakanna, itu setara dengan 12 tahun sholat. Iyana riaseng cerdas beribadah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Param Gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pangkep dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam lima keberkahan. Jadi, karena ada tema menggapai Lailatul Qadar, jadi lima barakka massamang yappunnai ri lalenna iya kesempatan. Pertama, kita dipertemukan dengan waktu, yakni di waktu subuh. Iyana kesempatangnge, ini adalah waktu yang didoakan para malaikat. Dan salat yang kita laksanakan tadi adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Egannamo sempajang ijama, hanya salat subuh yang disebutkan salat yang disaksikan oleh para malaikat. Padahal tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat, bahkan orang yang salat itu ada malaikat di belakangnya menjadi makmum. Dari situlah kenapa Rasulullah menganjurkan kita untuk azan dan juga iqamah. Kalau mau melaksanakan salat, kalau tidak bisa melaksanakan kedua-duanya, cukup melaksanakan iqamah, supaya kita salat tidak bersama syaitan, tapi kita salat bersama dengan para malaikat-malaikat Allah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Oh, mabbicara Ogi ka. Makanya, salat ini nasaba tadi di waktu sahara, iyanaro wettu ipakkeguna manre subuh. Sebenarnya, kalau kita mau mengambil kaidah, kita sudah pakai bahasa Arab, makan sahur. Makan bahasa Indonesia, sahara itu sahur. Jadi makan di waktu sahara. Kega iyaro waktu sahara? Sekitar 15 menit atau 10 menne melona tama subuh. Iyanaro wettu naturung malaika'e, malaikat penjaga siang. Tapi malaikat penjaga malam itu masih ada. Nasaba depa naselesai tugasna. Tamapi wettu suruk e, nappa rewe iyatu malaikat penjaga malam. Jadi pada petugasna, petugas kantorang malaikat e. Itu malaikat e diutus oleh Allah ke bumi, itu tugas. De nanoko tania tugas. Nasaba onronna malaikat e okki langi e monro. Tapi nanti turun ke bumi ketika tugas. Malaikat penjaga malam itu turun di waktu asar. Malaikat penjaga siang itu turun di waktu menjelang subuh. Dan malaikat penjaga malam belum kembali sebelum tugasnya selesai. Maka ketemulah dua kelompok malaikat di waktu subuh. Makanya disebut salat yang disaksikan para malaikat. Iyanatu ampai ibadah di waktu itu istimewa. Makanya makkeda Nabitta, "Man shalla sholati subhi bil jama'ati." Nanigi-nigi tau massempajang subuh berajama, itu pada ko moto i siwenni bujuru makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ciddi kuncinna, Pak. Iya ko de tulle jama manengngi sempajang okko masigi e, engka dua sempajang aja lalo tasalaiwi okko masigi e. Yang pertama salat Isya. Nasaba nigi-nigi massempajang Isya berejama, maka dia akan seakan-akan salat nisful lail. Itu sipolo wenni moto makkasiwiang. Tapi narekko de tulle sempajang Isya, sempajang subuh aja lalo tasalaiwi. Itu kuncinya. Magai, nasaba iya sempajang subuh e itu setara dengan satu malam salat malam. Jadi, kalau tadi mengatakan menggapai Lailatul Qadar, namu iyami duae tajamae, talolongenni Lailatul Qadar. Karena itu sudah setara dengan satu malam setengah ibadah. Memang tingkatan Lailatul Qadar ada yang paling tinggi, de natinro lettu ele, iktikaf di masjid, ambil 10 malam terakhir. Tapi yasengnge iktikaf itu ndak pulang. Tinggal di masjid. Monroki 10 malam terakhir, minta izin kepada istri, keluarga, baru kita iktikaf. Niatkan memang, jangan tinggalkan masjid. Yopo sesa ta iktikaf, rewa aga lao bolana. Makkeda gurutta, de na iktikaf iyatu, tapi lette tinroi. Iya. Dan itu ndak boleh berhubungan suami istri. Jadi, de nama gampang itu iktikaf sitongenna. Cuma ada yang mengambil iktikaf standar paling rendah. Duduk saja sejenak berzikir, niatkan iktikaf, sudah itu pulang. Jadi bukan iktikaf total. Iya. Eko meki iktikaf total, tinggal memang di masjid 10 terakhir. Iya. Kemudian, iyanatu nassabari nasininna ibadae pakkasiwiangnge ri wettu subue itu istimewa, Pak. Semua ibadah di waktu subuh itu istimewa. Dan kenapa istimewa? Karena saksinya banyak. Apa iyaro idi ibutuhkan itu doanya malaikat. Sebenarnya yang kita butuhkan itu doa para malaikat. Makanya ada istilah sedekah subuh. Nasaba sedekah di waktu subuh itu dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iya matu ko wettu duhai, siddi mani kelompok malaikat. Waktu duhur satu kelompok, hanya penjaga siang. Tapi iya ko massidekkaki ko subui makkoe, itu kelompok malaikat masih, dua kelompok malaikat masih mendoakan. Jadi megai millau doangengngi. Iyanatu ampai sedekah subuh itu dianggap istimewa. Jadi, iyako meki mappitte passidekka, wettu bersedekah, maka assidekkaki di waktu subuh. Kapan lagi sedekah istimewa? Di hari Jumat, yang diistilahkan di Jumat berkah. Kenapa hari Jumat? Karena seluruh malaikat rahmat Allah itu akan turun, dan ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu akan berbondong-bondong, bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itu lebih banyak daripada orang yang ada di dalam masjid. Iyanatu ampai passidekka di hari Jumat istimewa, karena itu tidak terbatas jumlah malaikat yang mendoakan. Itu bedanya sebenarnya. Makanya yang kita butuhkan, paddoangenna malaika'e. Kemudian, kapan lagi istimewa? Malam Lailatul Qadar. Nasaba malaikat di waktu itu seandainya ipitai, itu tidak ada tempat sejengkal tanah pun di muka bumi ini de nonroi malaikat. Pekko cara deteksi malaika'e? Ini nih yang ulama kita kalau secara ilmiah. Saya tidak masuk dulu di anu. Istilahnya, istilah tasawuf napake tauwe makkada, bagaimana mendeteksi alam malaikat. Istilahnya malaikat pekko carana tanraiwi makkada, engka malaikat. Makkada tau panritae, kalbu itu akan tenang dan mata itu mudah sekali tidur. Nah, makanya ko subui magampang ladde matinro. De, pura si je igalullu matae. Ina lolo-lolo si matinro. Yang kedua, karena di situ malaikat banyak. Yang kedua, iya ko Jumai, tinro. Ya nenre pakkatobbae magi je nengka. Kenapa? Karena dia sudah masuk malaikat memenuhi masjid. Makanya makkedai tau panritae, iya ko meloko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai mangaribi na maladde no cakkaruddu, itu salah satu isyarat. Jadi, untuk mendeteksi alam malaikat itu. Iyanatu ampai ko masigi'e, Pak, seperti ini. Iya ko isaliwengngi, lettu hawana. Lain hawanya itu kalau isaliwengngi. Tapi iya ko to tamano ko masigi'e, ada hawa lain. Itu kayak sejuk memang. Pada ko engka angin mabberru macekke, itu karena resonansi malaikat, kata ulama. Deni rita malaika'e, tapi kita bisa merasakan. Makko matito ko bolae, iya nengka bola mapella yonroi de namelo tanna papeneddingnge, setang mega ko tu. Tania malaika, iyanatu mpai nasuroki Nabitta mangaji supaya taresonansi. Kenroi coba yang sering melaksanakan ibadah umrah. Ketika di Masjid Nabawi, oh, ina toli melo ya je matinro. Cedde batta tutu matanna labe'ni. Kemudian kapan? Ketika kita membaca Al-Quran. Iyana to mangaji, nappai tellu lampa, sigaru-garuni okina. Magai, meni matinro. Kenapa? Karena malaikat akan hadir mendengarkan Al-Quran. Dari situlah sehingga kita dianjurkan membaca Al-Quran dengan suara lirih, supaya malaikat juga itu mendengarkan dan dia mendoakan kita. Di sisi lain, setiap lapas Al-Quran itu ada khadam, engka malaikat pajjagana. Makanya ketika surah Al-Ikhlas turun, itu ribuan bahkan jutaan malaikat yang mengiringi. Iyanatu ampai makkeda iya ku ibacai Korangnge, pappassalama, tania okko lino bawang, namo okko laleng kuburu. Nah, makanya ada kisahnya itu dalam satu risalah, alena pangulutta Imam Syafi'i, nengka sewwa wettu, engka tau mate, orang tua, tomatoa kasi mate, tapi iya tomatoa e mate to biasa-biasa, de to nakkeda masijang ko masigi e, mappi te nengka. Ibadahnya biasa-biasa. Kemudian ketika dia meninggal, yang mengkremasi itu Imam Syafi'i. Syafi'i. Alena cemme, dia yang mengkafani, kemudian mensolati, kemudian dia ikut memakamkan. Rewe'i pole ki buru'e, matterru'i lao masigi'e alena Pangulutta Imam Syafi'i. Terus ke masjid. Duduk-duduk berzikir. Maga maniha mattangangi tudang massikkiri, natakko matinro. Mannippi. Jadi okkiro na sikkiri, tudang ro massikkiri, namatinro, mannippi. Naitai onna iya tau matoae purae nantara lao ki buru'e, irenre tama suruga. Dalam mimpinya itu dia melihat ditarik masuk ke dalam surga. Engka dua tau maka raja makkatenniwi limanna. Itulah yang menarik dia masuk ke dalam surga. Sininna meloe halangi, ina iya te duae makkae raja toli palessei tau yolona sehingga dia dimudahkan jalannya. Pas itu tasselengi Imam Syafi'i. Natanaiwi makkeda, "Niga iko? Magi nengka mupassalama iya tomatoe?" Aga naseng, "Saya adalah malaikat yang diutus oleh Allah untuk menjaga Bismillahirrahmanirrahim." Iya. Makkeda Imam Syafi'i, "Mape na iya tomatoe mubantu?" Makkedai, "Nasaba alena mewaika." Iya. Saya ditemukan di jalan tercecer, kemudian dia memuliakan saya, nataroka okko songkokna. Peseddingi Imam Syafi'i. Makkeda, "Aga maknana iyaro makkeda newaika, nabantuka okko lalengnge, nasalamakkanga, nataroka okko songkokna?" Makkeda Imam Syafi'i, matteru lao bolana bainena onna iya almarhum e. Tappa belettu makkutanangngi makkeda, "Kenroi monro songkokna almarhum?" Tappa songkokna mi nakkutanang. Pa makkedai, "Nataroka ko songkokna." Naseng, "Aga memang okkoro songkokna?" Sisenna nalai benena makkeda, "Engki songkokna," nabukka Imam Syafi'i, ternyata ada lafaz Ar-Rahman Ar-Rahim. Korang sope, tapi leggani bismina. Allahur Rahmanur Rahim mani. Makkeda iyanaro malaeka'na bismillah, karena dia memuliakan basmalah, naruntui aya-aya'na Puang Allah Ta'ala tercecer demi memuliakan, nataroi okko songkokna. Nasilekengngi, apa makkeda daripada napujja tauwe, macarepa, dia muliakan. Nasilekengngi okko songkokna. Karena memuliakan basmalah yang ayat Al-Quran, nassabari malaeka'na Bismillahirrahmanirrahim dampingiwi tama suruga. Di situlah Imam Syafi'i menangis. Tapi aja tasalah paham, lao kammaki sope korang tassilakangngi okko ulutta. De nakkoro maknana. Artinya, memuliakan Al-Quran. Narekko iyanatu ampai biasa wappasengeng. Idi pakkibbua undangengnge, biasa kan ada acara-acara keagamaan, maulid ga, nabi ga, acara, pokoknya semua. Biasa yoki lafaz bismillah dalam tulisan Al-Quran di surat. Kalau saya jangan. Aja toliki Bismillahirrahmanirrahim dengan tulisan Arab, cukup dengan Latin. Nasaba rata-rata orang tidak menghiraukan lagi isi undangan. Iya bammi ronita tanggala siaga soga. Dena nabaca itu Bismillahirrahmanirrahim pole yase, tangngana bammani itu cedde e nabaca. Iya. Apalagi ko pappabbotting, makkibua undangan, kemudian ise'na undangangnge ada lafaz basmalah. Itu adalah salah satu ayat Al-Quran. Sebaiknya jangan ditulis dengan tulisan Al-Quran. Nasaba siapa tau nallullukengngi tauwe najisi, nallullukengngi anu macarepa, tercecer kemudian terbang, itu jadi masalah. Iya. Itu untuk memuliakan. Jadi, pasangnya. Itu makanya ulama kita dulu itu hati-hati betul. Kemudian, makkeda pekko cara lolongengngi Lailatul Qadar? Magampang. Na Lailatul Qadar itu magampang ladde iruntu, Pak. Magi wakkeda magampang? Na 30 mi essona yonroi sappai. Mappammulai ciddi lettu 30. Iya tassempajammo salama Ramadan ini tuli lomoki mattarawe tetap taruntu. Kenro teme lo de taruntu, na ilalenna mi Ramalan nonroi. Iya kene isaliwenna siladaki. Apa 360na esso yonroi sappai. Na 30 mi essona. Bahkan makkeda Nabitta 10 malam terakhir, nakhususkang si makkeda malam-malam ganjil, nappa nalengi tanra-tanra, makkeda iya ko ele'i muba matanna essoe, ko Lailatul Qadar wenninna, na elena iyatu ko mubai matanna essoe, de namapella, maccahaya bawammi, dan cahayanya itu lembut. Degaga hawana sampai, bahkan sampai sekitar jam 10 itu, depa namapella. Hawanya sangat lembut, nasaba depa narewa maneng malaika'e. Itu malam Lailatul, tapi degaga gunana. Degaga gunana issa ko mubapi matanna essoe makkeda, "Oh, noi Lailatul Qadar ro nawenni, nalabani tu." Aganna pi lo muisseng. Ya makkiro. Jadi aja nana iyaro tuli tatajang makkeda maga ko elei. Tanniana kene pammulanna nalengngi tanra makkeda iya ko melo ilabu matanna essoe makkuamo dele'na, weddingngi lellu wenninna nasaba tanra sebelumna. Narekko tanra sesudahnya, aganna pi